Wiecie, było dwóch kolegów, łoba rubę, no i ten jeden pojechał do sanatorium się odchudzać. Wrócił pięknie odchudzony. No i ten ruby, co został, mu strasznie zawidził. I się go pyta, ty, jak to cię tam odchudzali? A on mu padł, wiesz, pięknie, pięknie. Każdy dzień rano wpuszczali mi do izby nago, piękno młododziocha. Ja ją chciał chycić, nie poradził żech. Musiał ją gonić, ona uciekała. I także schód. Go do jeruna. Ja też muszę się tak odchudzić. No i pojechał. Za miesiąc wrócił jak szczapa. No i ten pierwszy się go pytał, no i co jak było? Go do tyś miało cyganie, pierunie. Nie baba ino pies. I nie uciekał, a mnie gonił. I ja, boś ty głupi był z ubezpieczalni, a ja był prywatnie. Wiecie, ja bym chciała coś powiedzieć inszego. Jak pojęcie, czy ktoś jest gryfny, czy nie, zależy od tego, w jakim my się stuleciu rodzili i na jakim terenie. Coś ich wam pokorza. To się nazywa kiełbaśnica albo kiełbasa. Baby, jak się podziwocie na moje obleczyni, na ta jakla, ona je tako z przodu krótszo, z tyłu dłuższo, a baby się kiełbaśnica wiązały jeszcze pod ta jakla z dwóch przyczyn. Pierwsza była taka, że nie było gumki. I te wszystkie spodnice, a 5 ich było, i jedna kieca, musiały się razem trzymać. Kiełbaśnica je trzymała. Ale jeszcze baba musiała być rubo. Po jakiemu? To znaczyło, że nie miała dubery, że je bogato z doma, że poradzi ważyć i że dostało dziennie 3 razy pojeść. Joje z Hajduków Wielkich, dzisiaj to się nazywa Orzów Batory. I w moim rejonie, w moich stronach słowo chudo oznaczało też co insze, oznaczało motyka. Jak nie wiecie, co to jest motyka, to wam to tak powiem. To jest taka baba, co łazi od latarnie do latarnie, a nie elektryk. Także miejcie się przede wszystkim dobrze.